Jotono no hambai, tini je ani je new venture, new kwtal interior design studio, Space Creatify, ani branch ni bukhe Space Creatify, bukhe company bukhe SKD Design Enterprise. Yes, and we are an ISO certified company. Plus, I'm registered with Government of India. Plus, I'm in master class with interior designing from NIIED Guwahati. Hingke onek thankful jotono no. Tini first of all, ni CEO TTAADC. O chwngno aro phainai, chwng o doglam no phiyok rwma bagwi. And I'm thankful to Additional CEO, Sir RK Nodia, for bringing his time. Hingke chwng boro chwngno ano chuba phai bagwi chini o doglam khungma bagwi. And I'm thankful to our pastor, Sir Nilmani, je chwngno oro blessing khaina bagwi, ani o venture o phaima bagwi. Then tei joto je oro phai manjak phainai rokno jotono no hambai. Norokni blessing bai chwng tini obo kaisa ang new venture khulugwi mankha. Khe o je venture khulukmani tini ang ani CEO, chini chief guest wngwi inaugurator wngwi manjak phainai. Chini CEO TTAADC no kisa jora rwnai kok sana. Jotono khulumkha tei hambai. Tini oro nigo ano bishes khlai oro nigo invite khlaiwi oro nigo phita rwmani bagwi oro Sekhor nang belai hambai rogo. Tini oro nigo hai manjak phaikha Reverend Pastor tei Additional CEO TTAADC manjak phaikha. Oro elakani senior borok Mister Sukumar borok manjak phaikha, tei oroni je church mothani je phai manjak phainai rok jotono ani bektigoto torof theke tei ADC prosasonni torof theke nirok jotono hambai tei khulumung janago. Omo je interior design, omo belai nangmani samung. Tamani hwnmale tamo idaning kale ang saimano ani bektigoto experience tongo. Koyekdin age kaisa nukha oro supari bagano chini jaitini bisingono prai 10-15 bosor pore boroni nokno hai hai wall rok akorok swbaiwi interior decoration ma khlaikha. Tini ani nok supari bagano wall ang swbai rwi ma tongo. Wall swbai rogwi hai hai interior decoration khlai ma tongkha. Tar mane twma wngkha chwng puila tangphro saimanya je bahai bahai khe room ni alignment khlaikha hwnkha hwnkhe bahai khe omo scientifically chwng space no utilize khlai mannai. Abono chwng saimanya. Haini bagwi tabuk je Sekhor je bo to interior decorator hisabe oro nigo boni masters degree khlaijak tongo, boni bisingtwi khlaiwi chini borok oro Khumulwngo pha hindi, Agartala pha hindi ba je jaga phano nok khlaikha hwnkhe bono scientifically oro nigo design khlaiwi protekta inch, protekta space no bahai khe meaningfully utilize khlai mannai, bo belai chubachu boni nangnai. Hwnkhe oro nigo chini borokni bisingo bisas khlaiwi interior decorator bono first wngkhana oro Agartala o je koyekta tongo abo chini borok to kwrwi. Hwnkhe chini borokni bisingo ang je simani bisingo bono first wngkhana, haini bagwi boni je endeavor, boni je omo company teibo omo prosper wngthung, teibo kotor khe phuarjak thung, Kaitorni hamari bai a kok ekta sagwi tini oro nigo jara phai manjak phainai takhuk bukhuk jotono ani bektigoto torof theke ebong ADC prosasonni torof theke nirok jotono hambai rwgwi khulumung janogwi oro ani kok thangkha, omo teibo phuarjak thung, teibo kwchwng khlaiwi chini hodago, chini lukuno teibo omo help khlai manthung. A kok sagwi jotono hambai rwgwi ani kok ono mwthangkha. Future generation, next generation ni bagwi belai kheno obo nangkukmani ama hai obo kaisa khulokjak. Borokni ang kha khlaio chwng jotono o borok society development naio ba nok huk kaham naio. Hwnkhe a nok hukno bahai khe sajoknai, bahai khe manwi beranai, bahai khe mwchang rwnai, abo borokni thani tabuk tongo. Chwng agi rogo nok tanglaimani omtwi design ni ba space ni twi chwng uansukmung kwrwi. Hingkhe abo saching khoroksa, borok khoroksa chini member khoroksa aswk ang khai dalan samani. Omo hai sajwkna khe ani abo bwtharok masa mas kwbai hinwi bo sala rwkha. Hingkhe abo real fact no wngjakha. Hingkhe ano bo sai kwlangkha je, nwng bo dalan tangkha khe nini tabuk pala se kaiya hor kai tabuk khlaina jora tongkha hinwi sakha ta hingkhe. Hingkhe ang bo khatung hai ma tongkha. Hingkhe oro ang naisik naikha abo small space oro hingkhe. Jokhon design khlai setting khaimani pore naimani ekta mojbut khai nukha. Hingkhe aboni bagwi tabuk modern age o chini nok hugo. Chwng abo discipline ni manwi beramani tonani setting abo belai khe naithokna nango. Hingkhe abo kaisa society ni reformation se khlai. Karon house design phang thwng, toilet ni design thwng, kitchen design phang thwng, hingkhe kuno design kwrwi, structure kwrwi, abo haino bisor hingkhe kono somoi abo belai khe sitra belai khe diba. Hingkhe abo kaisa part of development, society ni part of development ta. Hingkhe aboni bagwi chwng obo to business khainai khulokha. Hingkhe actually he also need the cooperation, society cooperation. We advise them from other also, but we have to advise other also. Mahai ta chwng khoroksa tei khoroksa chubalai bisingtwi bini business bo kaham wngthung, chwng khoroksa tei khoroksa chubalai tong chwng bahai khe kaham khlaiwi man. Ba Khumulwng area phangthung, entire area phangthung, ba full Tripura ni je society ni borok ba chini borok dalan nok tangkha hingkai design bai connection khaiwi chini aborokno start khaikhe chawa joto chini advice khaimani hai tong. Gana khe chini future o wngwi manai je naithok naithok nok Tiprasa rok bwswk nok naithok tong lang hinwi chwng foreign rogo TV rogo nukha hingkai naithok khe sajagwi nugo. Hingkai in future o chwng uansukgo chini Tiprasa rok bo aro ta tong sitwng. Gari bo simi ta tong sitwng ta. Development no chwng bo thangwi sogwi sitwng. Ani muchungma ta. Belai khe hambai.